Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Yarid nisqata pay takirenqa me ilusioné. Qankuna yachankichis niy munan noqanmi kusisqa karqani nispa takirenqa. Chayta uyarikusun chantapis qankuna imatachus yachankichis kay takiy runamanta qhelqarimunkichisman imaraykuchus mana noqa tarinichu biografian kay Googlepi. Noqa yachani kasqanta kay llaqta Potosimanta, Potosí llaqtamanta chayman pay karisan chantapis payqa jovencitullaraq waynallaraq nisunman. Chayman hina pay takirimun imaynatachus kawsakun, imaynatachus qhawan runamasisninta chayta takirimun. Kunan chantapis uj willay niy munasharqani kay suscriptor José Mamani mañarimorqa kunan p'unchay wicharichimunay karqa kay takiy pacha nisqata kay takiy runas Abel Pinto y Nahuel Penisi paykuna takinku chayta wicharichimuniña chayta willariy munani pay payman ichapis suyamusan pay qhawarinanpaq noqa saqesaq link kay imaynatachus qhawarirqanchis chay videoman saqerisaq pay pay rinanpaq qhawariq. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Yarit. Él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal, es por eso que vamos a verlo. También decirles que no he encontrado su biografía en Google. Si aquellas personas que conocen a Yarit comenten todo lo que sepan en la caja de comentarios para enterarnos de quién es él. Yo simplemente sé que es eh, de Potosí, es de Bolivia. Eh, hasta ahí, que es un joven, debe estar de entre sus 20 años ya ahora mismo. Eh, un cantante pues que está haciendo, ¿cómo se puede decir?, furor en las redes sociales con sus canciones porque él canta las vivencias de su edad, ¿no? Entre el amor y todo lo que ve con sus amigos, todo eso va cantando él. Eh, hoy va a cantar él Me ilusioné. En quechua es Noqanmi kusisqa karqani, eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. También quiero comentar algo. Hoy tenía que subir la canción Mundo eh, a petición de José Mamani, pero no me había dado cuenta ya que anterior ya he reaccionado y que también le di la fecha a él. Entonces es equivocación mía, mil disculpas. Es por eso que quiero decir para el suscriptor José Mamani que la reacción de Mundo de Abel Pintos y Nahuel Penisi ya está. Voy a dejar el link en la caja de comentarios para que él pueda ir a disfrutar de la video reacción. Bueno, sin más que decir, empecemos a ver la canción, a ver qué es lo que vamos a ver y cómo nos interpreta la canción Yarid. Me ilusioné Yarid. No sé cuántas veces traté de olvidarte, pero te apareces. Me dolió cuando encontraste a alguien, por eso es que ese fue mi último intento y espero que seas feliz. Y recién cuenta me di. Me ilusioné, eh, solito volví a caer. Eh, yo que un día me juré, eh, no volver a enamorarme y lo volví a hacer. Me ilusioné, eh, yo solito me clavé. Eh, tantas veces yo juré, eh, no volver a hacerme daño y ahora mírame, mírame, ponme. Wow. Es lo que decía, Yarid normalmente va cantando al amor porque lamentablemente el, entre los jóvenes a partir de la adolescencia, casi hasta los 20 años, pues llevan un proceso de cambios hormonales y aparte de eso llevan un proceso de corazón volátil, se puede decir, porque se enamoran rápido, se desenamoran como otros se enamoran, ellos creen que están enamorados de verdad y hay personas que que juegan con ese amor, ¿no? Eh, tanto chicas como hombres. Y al mismo tiempo, Es como decir, utilizan las palabras tan fáciles de decir "ahora ya no te quiero, ahora sí te quiero". Esa facilidad hoy en día utilizan, pero sabemos que las palabras lastiman muchísimo y a veces eso es lo que hace que rompa una relación. Y yo creo que es normal que se ilusione una persona. Podemos ilusionarnos siendo adolescentes, siendo ya muy maduros y bastante maduros, se puede decir, cuando se trata del amor. Eso ya dependiendo a la madurez mental que uno puede tener para sobrellevar ese dolor, se puede decir, cuando uno se ilusiona. Y normalmente yo digo, aquellas personas que ponen los cuernitos o se enamoran con esa facilidad de otra persona, espero que realmente se enamoren y no vayan solamente por el físico, porque luce bonito en ese momento. No, realmente háganlo por amor. Eso es lo que les puedo decir. No, no hagan cualquier otra tontería porque simplemente el otro no está bien o el otro no tiene esto y dejan por eso. No. Normalmente hoy en día se está poniendo de moda el usar a los hombres por esto y hay otros hombres también que por esto usan a las personas que están muy enamoradas. Entonces uno hay que darse cuenta cuando la mujer empieza a decir "me compras esto" y el hombre dice, imagínense, siendo estudiante, está en la universidad y depende de sus padres, si es que no trabaja, no puede dar unos regalos costosos, tampoco puede salir tan continuamente, pero si una mujer es que me regalas, que no sé qué, si no me regalas, pues ya no te quiero, eso ya no es querer, tanto hombres y mujeres se tienen que dar cuenta, eso ya es utilizar como una billetera simplemente. Eso es lo que les puedo decir, cuídense chicas, chicos, y los hombres y mujeres también, porque puede pasar. Noqa nini llaqtamasis kay nin, noqami munakurqayki chay chhikata nin. Ay, chanta saqerpari warmi, ichapis waj runarayku, ichapis mana, ma yachanchikchu. Chantapis noqa nini, pay imaynatachus takimun kay sipas warmis, sipas waynas imaynatachus kawsakunku kay nisunman 15 hasta 22 chay wataskama imaynatachus kay ukhun wajinaman tukun. Warmikta ñapis chuchusnin wiñan, tukuy ima, qankuna yachankichis, warmi hina qharispi yachanku. Wajina ukhunman tukun sapa wata, chayman hina paykuna ujta rikun k'acha uyayuqta nin munakuyki qanta manaña munaykichu saqerpan, chanta tukuy imas nikunku chayman hina sunqunku p'akichikunku, chayman hinataq wakinkuna uj runataqa nin munakuyki nispa, rantipuway kayta haqayta, ichapis runa munakuqtin tukuy ima ruwan rantipun. Chaymanta wajta munani, kay wajta, kay hina k'achitu, kay waj hina kasqa kayta rantipuway. Ma qolqe kaqtin nin mana qolqe kanchu, kunan pimanta mañasaq, entonces warmi nin manaña noqa qanta munaykichu, ma hinachu kanan tiyan. Chay wataspi wakin runas tatankumanta qolqe mañakunku rinankupaq yachay wasiman, tukuy ima niraq llank'ashankuchu, llank'ankuman chayri cosechakanman, wakinkuna allí llank'anku, llank'aqtin qolqayuq kanku, wakinkuna mana, warmispis kikillantaq, qankuna t'ukurinaykichis tiyan, ichapis qharis hamuqtin nisun, ay qolqe qonawayki tiyan, kay hina mana, qankuna t'ukurinaykichis tiyan, warmis qharis yachanaykichispaq imaynatachus munakuna tiyan uj runata, Chayta niriyman qankuna t'ukurinaykichis tiyan, ichapis kunan kay noqanchis waynas kashaqtinchis, sipas warmas kashaqtinchis, chanta ñapis viejosmanña tukunchis kikillanpuni wakinkuna noqa kusisqa karqani nispa, imarayku riqsirqani uj warmita kunan mañaña wasancharpawan, tukuy ima nishankichisman mana tukunarqa, kunan qhawarina, No es fácil quedar siempre en un casi, como mato a la distancia. No es nada fácil, nada. Esas canciones que algún día yo te dediqué, pensé que era la correcta y me equivoqué. Hasta el cora yo te lo entregué. ¿Y pa' qué? Para que al final tú te vayas con él. Porque a veces mientes, no te. Han escuchado, lo dice bien claro, ¿no? Que normalmente, pues, la etapa de los artistas, ya les he dicho, dependiendo a sus vivencias, van evolucionando y van cantando también. Dependiendo a las situaciones, circunstancias que van viviendo, van expresando. Y casi todas las canciones que hemos ido viendo de muchachos artistas de esta edad son similares las canciones. Ya cuando evolucionan un poquito más, ya, ¿no? También nosotros lo que tenemos que darnos cuenta es escucharlos a estos artistas, porque hay que ver qué es lo que expresan y también en qué estamos fallando como padres. No sabemos, porque quizás ellos buscan un cariño que quizás no tienen en casa. También hay que tratarles de hablar, de aconsejarles, porque quizás muchos de ellos dicen que de tu época es muy diferente a la mía. Sí puede ser la época, pero casi el ilusionarse, como todos nos hemos ilusionado y hemos pasado ese proceso, yo creo que podemos hablar con respecto a eso también con los hijos. Es un poquito difícil. Noqa nini llajtaman qankuna uyarinkichis imaynatachus pay takimun. Chayraykus noqa nini qankuna tata hina mama hina parlarinaykichis tiyan wawasniykichiswan. Imarayku noqa nini kay takiy runas uyarinchis, chay chhika takiy runas pay kay tukuy watasniyuq kay joven hina, kay wayna hina, watasniyuq entre 15, 20, chaykuna takirinku munakuyman, imaynatachus kawsakunku, chayman hina wiñaytawan astawan takisninku wajinaman tukun. Noqanchis uyarinanchis tiyan yachananchispaq imaynatachus paykuna kawsakunku, imapichus llakikunku, chayman hina noqanchis parlarinapaq, ninapaq uj yachayta wawanchisman, chayman sumaq kawsay pay mask'ananpaq, paykuna wawasninchis kunan qhawarinallapuni. Va pasando el tiempo, yo ya lo acepté. Pero me pregunto por qué esta mierda no deja de doler. Y es hora de dedicarte mis sueños. Sé que a veces soy muy obvio. Me gustaba más cuando no tenía novio. Armas de mi corazón un velorio. Tal vez no pueda ni hablarte de sobrio, pero te amo, eso es más que obvio. Si eres feliz, soy feliz aunque me quede solo. Wow, eso está bien, ¿eh? Una forma de amar también es eso, cuando una persona te deja y ves que es feliz, déjalo, no hagas nada, simplemente olvida y punto. Porque cuando una persona hace todo lo posible por separar, eso no es amor, porque se supone que una persona ama porque quiere hacerle feliz a una persona. Si esa persona es feliz con la otra persona, ya no tenemos nada que hacer, simplemente hay que alejarnos. Y el tiempo lo dirá, y el tiempo hace que también las heridas se sanen, ¿no?, dentro del corazón. Noqa nini llajtamas imaynatachus nin, ichapis qan kusisqa kawsakunki chay runawan, noqapis kusisqa kani imaraykuchus qan kusisqa kusiy kawsayman chayanki nispa. Chay cosa pacha, imarayku noqanchis rikunchis uj runata hina sumaq kusiy kawsaywan waj runa, saqapunalla tiyan, ama nimata ruwanachu tiyan, imarayku noqanchis munakunchis chay warmita o chay qhayta, munasqanchis hina qhepakuchun hina chay runawan sumaq kawsay mask'anapaq. Noqanchistaq chayman hina kay sunqunchista sanuyachinanchis tiyan ñawpaqman rinanchis hina. Chayman hinaqa cosa kawsayman chayasun, kunan qhawarina. Me ilusioné, solito voy a caer, yo que un día mejoré, no volver a enamorarme y lo volví a hacer. Yo me ilusioné, eso lo sé, solito me subí a tu tren. Sí, yo juré y juré no hacerme daño y llorar. Mírame, oh, oh, mírame. Bueno, yo creo que lo cantó desde el fondo de su corazón es porque quizás le pasó eso en su vida a Yarit, como a muchos de nosotros. No digamos que no, Porque todos hemos pasado por esa etapa. Como siempre, voy a dejar el canal de Yarit para que ustedes vayan a dar like, suscribirse, comentar, dar like, o sea, compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a este artista. Y no se olviden de pedir sus canciones preferidas. Ya estamos casi en el mes de noviembre dando fechas para las lecciones. Noqa nini llaqtamas kay uyarinkichik kay takita. Pay sunqu ukhumanta pacha takirimun, ichapis pay hina kawsaynin karqa, chayrayku takirimun chayta. May yachanchikchu. Chantapis nini kay canalninman link saqesaq qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapallasunpuni. Chantapis ama qunqaychischu mañamuyta o takiyta. Ñapis kay kasanchis kay aya mark'ay killapiña, qusani p'unchaykunasta qhawarinapaq videosta. Kunan kay kamalla waj video kama llaqtamasis allin pachi.